Na maga de público escuela na ciudad, el Masepla Composite Learning School el de bien atrasado ya abri clase este año. Puera que del julio 12 lang ya abri el clase, ta está también falta el maga facilidades na escuela como maga silla y mesa. Na primer día de Cristina Santos como un principal de la escuela, actualmente ta lista según sila cosa maga falta na escuela, a ver poder llevar na atención del DepEd y gobierno local. El escuela del Masepla atrasado ya abri el clase, siendo ya necesita pa pedir maga kondisyon el escuela na gobierno local, donde uno na maga kondisyon amo para establecer un 24 horas seguridad na escuela. Este viene después el escuela ya queda por cuantas veces sea víctima de robo, donde aruba maga facilidades na escuela del año pasado. Ara niya po ko ano improvement, pero hindi pagayot akel husto ko nil mga bata kay manada pagat needs to be met. Tarubagat el di amon mga kwan el mga plywood na atras tan destroy tamin. So ara sila bien ano agad sila piki kanamon para pwede agad sila mira el di amon security pati el mga akal barobo tan happen aki na school. Na 465 populasyon de la escuela, ta incluye al mga estudyante quien mga IDPs. Enrolled na mention ng escuela mga estudyante del Masepla, quien mga estudyante desde el Mariki, Santa Barbara y Santa Catalina. Na más de 100 estudyante del grade 2, ya admiti el maestra si Janine Bucoy el dificultad insignia con mga estudyante a mediante el presente situación de la escuela. Un shifting classes el sa ele ya implementa na grade 2, a ver puede acomodar con el grande número del mga estudyante. So hindi sa medyo ase lang shifting. Na kung as a teacher, syempre part manggad se na ase lang gato duty tayo. At although siya naman difficulty kay different culture man sa sila. Pero kasi lang ka syempre el kwano trabaho ita pwede lang syempre insinya bonamente ta sige lang syempre man adjust. A según con el focal person del Disaster Risk Reduction Management del Departamento de Educación, Basilio Uy, ta precura según hace mejoras el departamento para darle buena calidad educación con mga estudyante del Masepla. Manera kilaya prepara y prevenir mga incidente inalegada del calamidad, el costa ta adverti el oficial na escuela. Base na assessment ta está vulnerable el escuela na storm surge y tsunami por causa na presente lokasyon di este cerca na mar. Since na coastal kita, so uno el mga hazards na abla kita, no, el storm surge or el if ever el tsunami, if in the event chini kita earthquake chini kita intensity 7 point above, no, so that will trigger, especially aki kita cerca na trenches, no, el Sulu Trench, no. So amo sa el uno del mga hazards que chini kita miedo. And number two siguro el community. So hindi kita ta pwede abla ta sa particular area kinamampang in terms of pwede kita abla ese gani mga drug addicts, no, rampan man ese dolce ni kita ta wiki, but we are very much careful el safety del mga bata el mga del mga maestra, so we really coordinated with the task force para el dila safety. Puera na mga kalamidad ta asegura también el DepEd el seguridad del mga estudyante y maestra na lugar. Siendo local cerca na coastal area el lugar, local también este na populated area onde montón de mga IDPs el na alrededor de la escuela. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.